sa töötasid päris pikka aega Ameerikas NIH-is, see on siis, võib öelda, üks maailma kõige juhtivamaid teaduskeskusi. Mida sa sealt oma teadustööle juurde said ja tagasi vaadates, mis see sulle andis, see kogemus? See kogemus andis mulle sisuliselt minu praegused teadusprojektid. Üks asi on nüüd see teema, teemade ring, millega ma seal töötasin, aga kogemus eraldi on loomulikult on midagi muud, sest nagu sa mainisid, see on maailma üks juhtivamaid biomeditsiini alal uuringuid läbi viiva teadusinstitutsioon ja see on tegelikult instituutide kogum, see on Ameerika Rahvuslikud Tervise Instituudid, kus on mille dimensioon, kui ma mäletan hästi, kui ma 95. aastasena läksin tööle, siis see oli instituutide, see instituutide kogum, kogu eelarve oli numbriliselt sama, mis oli Eesti riigieelarve tol ajal. Aga vahe oli, et Eestis oli kroon, Ameerikas oli dollar, ehk siis eelarve oli 10 võrra suurem umbes nendel instituutidel. Aga neid asju ei saa võrrelda, need on natuke erinevad dimensioonid ja mis teeb veel eriliseks selle institutsiooni või instituudi, et see ei ole, tegemist on puhtalt teadusuuringuid läbi viiva instituudiga või instituutidega. Mitte mingisugune tulutaotlus ei ole eesmärk, ei ole. Sukeldumine teaduses. Ja kus ei ole ka, mis ei ole ülikool, ehk siis töötab väga suur hulk või suur kõrge kontsentratsioon teadlasi ja igalt poolt maailma erinevatest kohtadest. Parimatest parimad? Jah, võib öelda parimatest. Konkurents sinna on küllaltki tihe. Ja kuidas nüüd öelda, seal kohati on selline tunne, et ikkagi töötatakse ninast veri väljas, et kas suudad ennast kehtestada, suudad midagi ära teha või suudad, sest sellest tegelikult olenes väga palju. Sinna, ütleme, et suurem hulk, kes laborites töötavad, töötas nagu ka mina, olid nõndamed järjeldoktorid, kes olid oma doktoritööd kaitsnud ja pärast doktoritööde kaitsmist siis läinud teadustööd tegema, mis tavaliselt, nagu ma ütlesin ka, et minule andis see aeg, see periood, sealt andis need projektid, mille ma töötama hakkasin, nendega ma töötan siiamaani siin edasi, mis on edasi arenenud. Ja see on siis periood noore teadlase elus, kus ta ühest küljest muutub iseseisvaks, ta töötab teadusprojektil, ta muutub iseseisvaks, ta teeb oma tööd ise, ta ka juhendab seal nooremaid kolleege ja see periood ongi tavaliselt 2 aastast kuni 5-6 aastani ja sõltuvalt sellest, kui edukas, ka väga palju sõltub, kui edukas sa oled seal, kui häid tulemusi saavutad, on sul ka pärast paremad võimalused leida tööd, ehk siis liikuda edasi järgmisele tasemele. See periood oli väga tihe, väga intensiivne, väga huvitav ja et see periood andis mulle minu eelduse või tõukes nagu järgmiseks perioodiks, mis on siis oli, kui ma tagasi Stockholmi tulin, kus ma hakkasin ise juhendama doktorante. Sa ütlesid, et su praeguse teadustöö nagu algsuunad tulid sealt. Mida siis konkreetselt sa uurima hakkasid? Jah, kui ma 95. aastal läksin Ameerika Ühendriikides, siis minu teemaks sai raua ainevahetuse uurimine ja selle seosed ka teatud mõningate patoloogiliste protsessidega, milleks on haigused. Kui rauast natuke vaadata inimese sisse, et mis raud inimese sees teeb organismi sees, siis raual on väga olulised biofunktsioonid, mis tähendab seda, et raku tasemel ainevahetusprotsesside läbiviimiseks kõik organismid vajavad teatud kogus rauda. Näiteks minus, nagu ka enamus meist kõigis, on rauda natukene 4 grammi, mis on, võib öelda, päris suur kogus. Ja jällegi tegemist on siis, see raud on bioaktiivne raud. Ja võib-olla kõige lihtsam näide, või protsess, kus organism vajab rauda, on raku hingamine, mis on siis protsess, mille käigus
hapnik, õhuhapnik, mis me hingame kõik sisse, konverteeritakse veeks ehk redutseeritakse veeks ja selle protsessi käigus ka toimub energia rikaste molekulide süntees. Energiat me vajame näiteks selleks, et me viime läbi füüsilisi harjutusi. Aju vajab väga palju energiat. Ajukude on väga nimetatakse metaboolselt väga aktiivne kude, väga aktiivne organ närviimpulside genereerimiseks, närvisignaali ülekandmiseks on vaja energiat. Ja siis üks osa sellest energiat saadaksegi ka siis seda hapnik kasutatakse ära, nimetatakse oksidatiivsed protsessid, hapnik kasutatakse ära ja kus nüüd raua roll selle hapniku ärakasutamise juures tuleb, on, ma arvan, meist väga paljud teavad sellist molekuli ainet nagu hemoglobiin, mida tihti mõõdetakse siis verest ja hemoglobiine on molekul, mis seob kopsudes hapniku, transpordib selle kudedesse laiali, vabastab selle seal, kus siis energiat on vaja ja hemoglobiinis siis see osa, mis hapnikku seob, ongi tegelikult raud. Ehk piltlikult öeldes, kui võtaksime hemoglobiinist, molekulist raua ära, siis meie hingamine peatuks momentaarselt. See on siis üks näide ja umbes nüüd sellest 4 grammist, mis meil raud organismi sees on, kõikides inimestes organismides, 2/3 ongi hemoglobiiniga seotud, mis tähendab seda, et kui meil on näiteks tulemegi näiteks ühe haiguse juurde, mis on aneemia ehk raudvaeguse aneemia, mis ongi seotud siis vähese hemoglobiiniga rauast tulenevaga, siis probleemid tekivadki sellest, et inimese nõrkus tuleb sellest, et ta ei suuda ära kasutada, tarbida piisavalt hapnikku, et saada energiat. Ja sellest oli praegu üks näide, kus organism vajab rauda ja siis minu konkreetne uurimisteema oli seotud, kuidas organismid raku tasemel omastavad rauda, kuidas nad omastavad õiges koguses rauda, sest raual on ka teine külg. Praegu ma rääkisin raua heast küljest. Raua hea külg on see, et me kõik vajame rauda ja meie protsessid, mis siis toimuvad organismis, on rauast sõltuvad väga paljud. Aga raua teine külg on see, et raud puht keemiliselt, kui ta on lahuses, meil on ju raku sees on vesine keskkond, olgu siis koevedelik või veri, et raud võib olla potentsiaalselt toksiline. Ehk raual on 2 poolt. Üks külg on see, et ta on hea, me vajame rauda. Kui rauda on liiga vähe, siis on probleemid, aga teine külg on, et kui rauda on liiga palju, siis ta muutub toksiliseks. Toksilis tähendab seda, et ta hakkab hävitama, kahjustama raku sees olevaid struktuure ja molekule. Ja mis tähendab seda, et inimene, inimorganisme peab omama just õiges koguses rauda, nii palju, kui tal vaja on, aga see ei tohi liiga palju olla. Kui ma ütlesin, et meil on 4 grammi rauda, siis see ongi see kogus, mida on meil vaja, et miks meil ei ole 5 või miks meil ei ole 3. Me omastame kõigepealt toidust ainult vajamineva kogus rauda ja me hoiame seda, organism hoiab rauataset just sellisel tasemel, mis on vajalik. Nii et patoloogia haigus tekib siis, kui see 4 grammi tase muutub. Just, kui ta muutub, kas läheb alla, nagu ma praegu tõin näite, näiteks aneemia raud. Ära seda ütle, nagu ma just tõin näite, lihtsalt räägi uuesti see näide ära. Okay, nii et tähendab, kui rauatase kõigub sealt 4, siis üles või allapoole, siis tekib probleem. Jah, kui rauda on liiga vähe, on probleemid, siis on raudvaegus aneemia, üks patoloogiline seisund ja teine, kui rauda on liiga palju, siis seda haigust nimetatakse inglise keeles on iron overload, hemogramatoos, mis on väga tõsine haigus, mis tekib üleliigse, raua liigse omandamise tulemusena. Me jõuame selleni, et kust inimorganism rauda saab, toidust. Toidus on teatud kogus rauda. Umbes ööpäevases toidus on 10–20 milligrammi. Milligramm on siis 1 000 grammi.
ja sellest umbes 10% inimorganism omandab, mis tähendab seda, et me ei omanda kogu rauda, mis on toidus, et seal see on reguleeritud just täpselt vastavalt vajadusele. Ja raua eripära on ka see, inimorganismi raua eripära on see, et inimorganism ei ole võimeline rauda vabastama näiteks uriini kaudu, sest see kogus rauda, mis meil on, seda kasutatakse kogu aeg uuesti ära ja ära. Ja kui nüüd mingil põhjusel inimene omastab liiga palju rauda, näiteks toidust hemogramatoosi või selle iron overload inglise keeles haiguse tulemusena, siis raud hakkab akumuleeruma ja sealt tekivad probleemid, kuna keemiliselt on raud väga reaktiivne, ta hakkab hävitama kõiki komponente, mis raku sees on, näiteks valgud, geenid või nukleinhapped, lipiidid, mis on rakkude ümber. Ehk siis raua üleliigsus, raua vähesus on seotud patoloogiga. Me peame hoidma seda 4 grammi organismi tasemel ja me peame hoidma ka raku tasemel just kindla kogus rauda, mis oleks piisav, et viia läbi protsesse, aga mis ei oleks liiga palju. Ja me ise hoida saame? Selle eest hoolitsevad meie rakud ja meie rakud on siis töötavad selle põhimõttel, ehk siis see on ka bioregulatsiooni põhimõtteid, et me raku tasemel hoitakse biometalle kaasa arvatud rauda siis täpselt selles koguses, kui on vaja. Kui on rauda tuleb liiga palju, siis ta kasutatakse ära ja kui ta on liiga vähe, siis ta tuuakse juurde rakkudesse sisse piltlikult öeldes. Mul on tuttavaid, kellel on probleeme just nimelt selle raua sisalduse vähesusega. Üks mu tuttav kannatab sellise haiguse käes nagu lupus, et siin rauaga seoses võivad tekkida teised probleemid. Ta peab sööma minu meelest toorest maksa näiteks või selliseid asju, kus rauda on ja ikka keha ei võta rauda vastu. Ja, sest see ongi probleem, et nagu ma mainisin, sest see on just nimelt probleem on selles, et organism omastab, jällegi on programmeeritud omastama ainult teatud koguses rauda ja jällegi, et 10% toidus olevas rauastumas omandatakse. Me võime süüa küll rauarikast toitu, aga me ei omanda sellest loomulikult kõike, me võib-olla ei omanda ka piisavas koguses. Ja selleks on ka erinevaid vitamiine, näiteks rauda manustada koos C-vitamiiniga, siis me omastame suurema koguse rauda. Ja kui nüüd tulla korra tagasi veel olukorra juurde, kus meil on liiga palju rauda, siis tegemist on hemogramatoos, on väga tõsine haigus, mis lõpeb tihti näiteks maksavähi ja väga tõsiste maksaprobleemidega. Sest see üleliigne kogus, mis organismi satub, üleliigne kogus rauda, see ladestub maksas. Maks on siis organism, kus hoitakse, säilitatakse rauda, kui teda on vaja. Ja probleem on selles, et need sümptomid, mis tekivad, need ei ole väga lihtne. Kohe kindlasti, et see on seotud üleliigse rauatarbimisega. Me teame ka teisi haigusi näiteks, mis on tingitud näiteks hepatiitviirusest, mis on seotud maksaprobleemidega. Ja see üleliigne raua ladestumise haigus ei kujune ka välja mitte päevade, nädalate ja kuudega, vaid see võtab aastas, see võib võtta 10–20 aastat ja probleem on selles, et kui inimene tunneb ennast halvasti, mingid probleemid, mis viitavad näiteks maksale, näiteks hemogramatoos, sõna ise ütleb, et see patsiendil või inimesel nahk värvub kollakas pruunikaks. Ja siis on tihti liiga hilja, sest näiteks nagu ma mainisin, maksavähk on juba pöördumatu, maksatsirroos, maksasidekoestumine on pöördumatu, näiteks maksatsirroos on ka seotud kroonilise alkoholismiga. Inimene võib olla täiskarsklane, aga tal on üleliigsest rauast on tal tulenevalt maksatsirroos. Ja kui me teaksime, et inimesel on see patoloogiline seisund, et omandab liiga palju rauda toidust, siis oleks see väga lihtne ravida, ära hoida. See on vere väljutamine, aadri laskmine, sest nagu ma ütlesin, umbes 2/3 organismi rauast on seotud verega. Inimene peaks andma kord kuus, 2 korda kuus, 100–200 milliliitrit verd ja siis üleliigne raud, mis omastatakse, kasutatakse ära kasulikuks protsessiks ehk siis mis on seotud verega, hemoglobiiniga. Et me peame
kui me teame seda olukorda, et me saame seda ära hoida, aga kui normaalses olukorras inimorganism organismid säilitavad sellist homeostaas olukorda, kus kogused on täpselt vajalikud selleks, et viia läbi protsesse, aga ei ole ka liiga madalad, aga ei ole ka liiga kõrged, et hakkaksid tekkima muud probleemid. Teie tegelete neis laborites ja sina isiklikult nii-öelda alusuuringutega, et kõik need väljundid, haigusteni jõudmine, see on juba nagu hilisem. Teie lihtsalt uurite nüüd siis seda kõige algelisemat pilti kehas. Ja, meie uurime, just näiteks ma läksin 95. aastal Ameerikasse, siis mina hakkasingi uurima, kuidas rakkude tasemel säilitatakse, hoitakse just kindel ja oluline ja vajalik kogus rauda. Ja see lihtsustatud öeldes on pilt väga lihtne. Kui rauatase langeb, siis käivitatakse teatud mehhanismid, tuuakse rauda juurde. Kui rauatase tõuseb, käivitatakse mehhanismid, see raud viiakse välja. Ja tegemist on väga kompleksse süsteemiga ja kui normaalses olukorras need süsteemid toimivad laitmatult, aga kui on mingid kõrvalekaldud patoloogilises olukorras, siis hakkavad tekkima probleemid ja selleks omakorda, et me saaksime ravida neid haigusi. See on väga-väga pikk tee. Kõigepealt alusuuringut me peame teadma väga täpselt molekulaarsel tasemel, kuidas toimub nüüd see regulatsioon, kuidas hoitakse rauda just täpselt selle tasemel, mis ta peab olema. Ja kui me seda teame, siis me saame ka seada hüpoteese või vaadata, uurida järgi, mis juhtumis on olukorras, kus rauatase ei ole piisav, kas ta on liiga kõrge või liiga madal ja et me saame neid protsesse mõjutada. Mida konkreetselt sina oled avastanud selles vallas? Mina olen konkreetselt, näiteks kui ma olin Ameerikas, siis ma avastasin, kõik on avastused, mõni avastus on väiksem, mõni on suurem. Mina tuvastasin konkreetse mehhanismi, kuidas rakkude tasemel toimub siis nüüd selle protsess, raua taseme hoidmine, kuidas üks osa sellest täpselt toimib, millised molekulid seda läbi viivad ja mis sellest edasi saab, mis on järgmised protsessid. Et tegemist on, ma ei nimeta seda suureks avastuseks, vaid see on selline võib-olla lihtne avastus, aga ma arvan, et ka suured avastused koosnevad väikesest avastustest. Et tegemist on kompleksse protsessiga, mis koosneb erinevatest etappidest. Kui me oleme ühe etapi tuvastanud, siis me lõpuks saame kokku panna suure pildi. Nii et kui nendest protsessidest räägitakse, siis viidatakse ka sinu tööle selles? Ja, kui nendest kirjutatakse, siis näiteks artikkel, mille ma avaldasin 1998. aastal, seda viidati publikatsioonides, kahes publikatsioonis, mis avaldati 2012. aasta septembris. Nii et need teadusasjad jäävad ju alles need. Aga ütle, kuidas see üldse tulid raua juurde? Miks see raud hakkas sind huvitama? See on selline väga spetsiifiline komponent inimkehas. Raud oli see protsess või rauaga seotud uuringud, neid viidi läbi selles laboris, kuhu ma Ameerika Ühendriikides tööle läksin. Nii et põhiliselt enne Ameerikat sa rauaga ei tegelenud? Ei, enne Ameerikat ma tegelesin täiesti erineva asjaga. Minu doktoritöö ei olnud seotud mitte kuidagi rauaga ja see oli seotud närviimpulsi ülekandemehhanismidega. Et ma läksin ajust sukeldusin teisi keha osas, hakkasin uurima rauaainevahetus, kuigi raud on ka närvirakkudes väga oluline komponent ja viib läbi sarnaselt teiste rakkudele, viib läbi olulisi protsesse. Nii et Ameerika oli selline selge pöördepunkt sinu teadustöös? Jah, selles mõttes, et need projektid, mida ma tänasel päeval veel uurin, need on saanud alguse Ameerika projektidest. Mida sa siis praegu konkreetselt uurid? Praegu konkreetselt ma tegelen endiselt rauaga, üks osa on raud ja kui nüüd võtta natuke minna komplekssemaks, siis raua ainevahetus, oksidatiivne stress, mis on nüüd üks osa raua toksilisusest, kuidas raud muutub toksiliseks. Ta muutub toksiliseks läbi niivõrd oksidatiivse stressi. Oksidatiivne stress on olukord, kus mis nimi stress võib-olla
ei peegelda kõige paremini tegelikkust, et inimene ei tunne, et stressis, et tal on palju teha või palju tööd, aga see on rakusisene seisund, kus rakud on just nimelt, rakud on pinge all, stressi all ja seda põhjustavad molekulid, mis on tugevad oksüdeerijad ehk nii-öelda oksüdandid ja raud omakorda tekitab neid, on võimeline neid genereerima. Ehk siis raua toksilisuse seose neurodegeneratsiooniga. Me läheme tagasi ajukudesse, närvirakkudesse, kus siis üks osa närvirakkude hävimise mehhanismidest ehk siis patoloogia on seotud just nimelt selle stressiga, mis on ajurakkudele pandud peale läbi tugevate oksüdeerijate. Kuidas te seda uurite? Me uurime seda, me ei tegele inimkatsetega, me uurime seda jällegi alusuuringud, me läheme raku tasemele, piltlikult öeldes meil on rakud katseklaasis, mida me kasvatame ja me mõõdame nendes rakkudes, mõõdame näiteks oksüdatiivset stressi läbi erinevate biokeemiliste uurimismeetodite. Ja näiteks me paneme rakkudele rauda peale, vaatame, kas rakud on oksüdatiivse stressi all, me saame ka rauda eemaldada, me saame mõjutada neid protsesse läbi erinevate, nimetatakse selliste endaga signaaliradade ja lõpuks see, mida me mõõdame, kas me mõõdame seda oksüdatiivse stressi taset, mida võimalik keemiliselt, biokeemilist mõõta või siis teisi parameetreid. Et meie uurimisobjektid on kõige lihtsamad on rakud, mis kasvavad katseklaasis või plaadi peal ja nendes rakkudes me uurime erinevaid protsesse. Raud ja Alzheimeri tõbi, see on ka üks oluline valdkond, millega sa tegeled. Milline roll on raual, kehas oleval sellel raua 4 grammil raual selle tõve juures? Jah, Alzheimer on, me teame ikkagi ajuhaigus ennekõike. Ja, no see 4 grammi rauda, mis organismis on, see on kogu organismi peale ja sellest umbes 2/3 on veres ja umbes 1 gramm on maksas ja siis väike osa on rakkudes ja kaasa arvatud ajurakkudes. Alzheimeri tõbi on tõbi, mis on seotud patoloogia, mis on seotud neurodegeneratsiooniga, tegemist on neurodegeneratiivse haigusega, mis on seotud närvirakkude hävimisega. Ja probleem on siin selles, et kui närvirakud hävivad, siis närvirakke ei uuendata, nad ei jagune. Ehk me peame saama hakkama selle hulga närvirakkudega, mis meil piltlikult öeldes sündides on. See on umbes 100 miljardit rakku, see on suur arv, me võime mõelda, et seal ikka, kui ka vananedes närvirakud hävinevad normaalselt, et kui meil 1% 100 miljardist on 1 miljard, mis on ka suur arv, aga meil on 99%, 99 miljardit alles. Aga probleem on selles, et närvirakke on väga palju erinevaid tüüpe ajus ja hävivad just teatud tüüpi närvirakud, mis on seotud teatud protsessidega, näiteks Alzheimeri tõve puhul on siis hävivad närvirakud, mis on seotud kognitiivsete funktsioonidega, näiteks mälu, intellekt ja Alzheimeri tõbi on selline kõige enam levinud seniilsuse vorm ja kõige suurem riskifaktor on vanus, üle 65-aastaste inimeste on tõenäosus, haiguse levimus umbes 60–80%. Ja siis ka mida vanemaks inimene saab, seda suurem on tõenäosus või rohkem ta kuulub sellesse riskigruppi. See on ka normaalne protsess. Alzheimeri tõve on ka Alzheimeri tõve vorm, mis on seotud geneetiliste muutustega, kus haigus avaldub varem. Ja üks osa, tegemist on väga kompleksse haigusega, üks osa Alzheimeri tõve patoloogiast ehk siis närvirakkude hävimisest on seotud just nimelt oksüdatiivse stressiga ja põletikuliste protsessidega. Need raud on seotud oksüdatiivse stressiga, raud on võimeline tekitama, genereerima oksüdatiivse stressi, kui nüüd raua tase närvirakkudes on muutunud. Tähendab siis tekitama rakusisest pinget? Just nimelt, et närvirakud hakkavad hävima ja omakorda põletikud protsessid on seotud rauaainevahetusega. Et kui mingi protsess kusagilt hakkab, ei tööta korralikult, siis need võivad käivituda, aga ei pruugi. Küsimus on jällegi, et millisel tasemel. Et normaalselt on ka
närvirakud, ka nagu teised rakud on võimelised neid reaktiivseid potentsiaalselt toksilisi molekule hävitama. Küsimus on tasakaalus. Kui süsteem on tasakaalust välja, me toodame liiga palju, et meie normaalsed antioksidantsüsteemid enam hakkama ei saa, siis hakkavad tekkima probleemid. Ja rauaseos on puhtkeemiliselt on oksidatiivse stressi tekitajana, põletikuviste protsesside mõjutajana, mis omakorda on seotud Alzheimeri tõvega. Me räägime siin jällegi ühest osast, tegemist on väga kompleksse haigusega ja kindlasti oleks vale öelda, et kas nüüd raual on oluline osa või mingil teisel molekulil on oluline osa. Tegemist on võib-olla väga paljude koosmõjurite või nende mõjurite koos tulemusena. Teie uuringud võivad konkreetselt avaldada mõju sellele, kui Alzheimeri tõvele leitakse mingisuguseid leevendusi ja Alzheimer on kuulutatud maailmas üheks praegu kõige ohtlikumaks haiguseks. Ameerika Ühendriigid teatasid, et nad raiskavad ju miljardeid dollareid eelolevatel aastatel, et võidelda just nimelt Alzheimeriga, kuna see baby-boomerite generatsioon vananeb ja seda tõbe peetakse järgnevatel kümnenditel üheks kõige olulisemaks või kõige ohtlikumaks. Ja, kuna puht loogiliselt võttes, et kui Alzheimeri tõbi on seotud, ennekõike on seotud vanusega, siis mida suuremaks muutub keskmine vanus või vanemate inimeste osakaal ühiskonnas, siis on ka rohkem potentsiaalselt Alzheimeri tõve patsiente. Ja maailm on ju vananemas. Ja maailm on vananemas ja Ameerika Ühendriikides on teada, kui palju, mis see läheb, palju see maksab, sest me ju ikkagi me kõik soovime, et ka inimesed, kes Alzheimeri tõvega inimesed elaksid võimalikult inimväärset elu, et nad saaksid abi, et need oleks, aga nad vajavad abi. Nad paljud vajavad igapäevast abi ja seetõttu on selle haiguse leevendamine, me räägime praegu ära hoidmist, aga leevendamine on ülioluline ja tõepoolest, kui me räägime raua rollist kui oksidatiivse stressi kaudu Alzheimeri tõve potentsiaalselt tekitada, siis näiteks üks ravistrateegia, mida ka uuritakse, on hoida ära või siis omakorda väliste mõjutajate, nimetame ravimite abil, vallandada oksidatiivse stressi, antioksidante kasutada ja mis omakorda võivad olla seotud rauaga, raua tasemete muutmisega või vähendamisega. Et teie uuringud on mõnes mõttes ka sellest, kuidas seda stressi, seda pinget siis vähendada? Ja seda on jällegi, need katsed saavad alguse rakkude tasemelt on edukaid katseid, kus näidatakse, et kui on rauaga seotud oksidatiivne stress, kui me läbi keemiliste ühendite alandame rauataset, me alandame oksidatiivse stressi, mis omakorda võiks potentsiaalselt ka mõjutada närvirakkude hävimist, aga see on jällegi, see protsess on väga kompleksne, kui me leiame midagi rakkude peal, aga kui me hakkame uurima juba katseloomade peal, siis võib pilt olla teine, et me kogu aeg midagi avastame, midagi avastatakse kogu aeg, lükatakse ümber, avastatakse uuesti ja ka niimoodi me liigume. Kus me selle Alzheimeri teel oleme praegu maailma teaduses? Kui kaugel, kui hästi me selle tõve algpõhjuseid teame juba? Mul on raske öelda, kas ma olen natuke libedal teel, kui ma ütlen, et me oleme juba poole tee peal, et kui nagu Alzheimeri tõbi esimest korda avastati, kirjeldati esimest korda 105 aastat tagasi, 106 aastat tagasi, rohkem, kui ma mäletan, siis 1906. aastal. Ja me teame täna, et me teame, et patsientide arv potentsiaalselt tõuseb, inimkond vananeb, meil ravi ei ole. Meil on erinevate gruppide peal töötab erinevalt, et ma ei julge öelda, et me oleme poole peal, me oleme alla poole ja millal me saavutame selle, et me suudame seda ära hoida, et me suudame diagnoosida, et see tõbi on tulemas, me suudame ära hoida, siis jällegi probleem on selles, et millal me suudame sekkuda, kui närvirakud on hävinenud, siis need taastada enam ei saa. Tänaste meetodite abil, mis meil olemas on. Kui palju üldse on maailmas selle sama eriala raua uurijaid? Ma tean, et mitte eriti palju, see grupp on suhteliselt väike, selliste tippteadlaste grupp. Grupp on kindlasti väike, kui võrrelda näiteks vähiuuringutega. Aga see grupp on erinevates riikides, tegeletakse ka erinevate uuringutega. Näiteks Ameerika Ühendriikides tegeletakse väga palju rauauuringutega.
Euroopas on grupid, kes tegelevad just nimelt selle raua, üleliigse raua selle hemokratomatoosiga. Ja need grupid, ütleme, inimesed omavahel suhtlevad väga palju, on olemas, korraldatakse iga aasta korraldatakse ja üle aasta korraldatakse erinevaid konverentse, suuremaid, väiksemaid. Mõtleks, et grupp on, jah, grupp ei ole väga suur, aga grupp käib omavahel, ka inimesed omavahel suhtlevad palju. Kas Tallinna Ülikooli need uued laborid saavad nii-öelda maailma rauakaardil olema üheks selliseks tulipunktiks? Ma usun küll, et kui nüüd joonistada maailmakaart ja hakata panema täppe, kus midagi toimub, et Tallinna linn või Tallinn võiks siin olla küll, kui me Google Mapi peal läheme siia Narva maantee äärde, võiks üks punane tuluka tekkida küll. Just nimelt rauaalal. Rauaalal. Kas sinu doktorandid, kes siin praegu õpivad, tegelevad ka rauaga? Kõik ei tegele rauaga, aga mingi nurga alt, ma arvan, kõik mingil määral tegelevad rauaga. Kui nüüd teha hästi lühikene selline summary või kokkuvõte, mida sina oled maailma teadusesse juurde andnud oma tööga? Ma arvan, et ma olen andnud maailma teadusse juurde suurde pilti, mis on seotud meie organismiga, olgu see raud, olen andnud ühe teadmise kogu suures ahelas, et kuidas üks kindel protsess toimib. Ja kui mina ei oleks seda teinud keegi teine, aga see teadmine on oluline suure pildi kokkupanemiseks. Ja see protsess on siis? See protsess on seotud raua ainevahetuse reguleerimisega rakkude tasemel. Kui me nüüd meenutame seda, kuidas sa selle avastuseni üldse jõudsid? Kirjelda natuke seda protsessi, mis katsete alusel ja kuidas sa jõudsid selle väikse killu lisamiseni? Tegemist oli kõigepealt hüpoteesi seadmisega. Me saime aru, et me selles raua taseme säilitamises, rakku tasemel on midagi puudu. Me ei saa aru mingist protsessist, ehk peab olema veel mingeid molekule või ained, mis midagi mõjutavad. Seadsime hüpoteesi, et see peab olema seal kusagil, mis viib läbi kindlat protsessi ja me hakkasime erinevate meetoditega tuvastama või identifitseerima seda molekuli. Te ei teadnud veel, mis asi see on? Meil oli hüpotees ja me tihti ka tehakse hüpoteese, vaadatakse teadushüpoteeside loomine, sisaldab ka loomulikult kirjanduse lugemist ja võrdlemist ka erinevate organismide vahel. Et me leidsime, et väga madalas organismis, kõige madalamad, mis on bakter, mikroorganismid, on tuvastatud üks kindel molekul, mis võiks seda protsessi läbi viia, mida meie uurisime inimorganismi või inimraku tasemel. Me vaatasime, mis molekul see on ja piltlikult öeldes me leidsime erinevate meetodite abil inimese rakkudest molekuli, mis viib läbi sama protsessi.